Ad ruḥeɣ ar yiwet n taɣect, d tajmilt pour les poseurs de dignité, akken i sen-tsemma weltma-tneɣ Ǧamila, asmi ttwaṭṭfen akk ar lḥebs, en 1978, rriɣ-asen tajmilt tamezwarut s taɣect-agi, ɣas akka tezzem-iyi, a leḥyuḍ aberriken. Lameɛna, di lweqt-nni, ur d-yeffiɣ ara, yeɛni, l'enregistrement-is akken ilaq, ur d-tban ara aṭas, tban-d aṭas di 87, imi sɛawdeɣ aseǧǧel di Fransa, attan di lxaṭer-nwen, attan di lxaṭer akk n wid yennuɣen ɣef tmaziɣt, attan akk di lxaṭer n wid iɛaben, n wid yemmuten, n wid iqedcen, n wid akk yenḥafen ar iwudam n tmaziɣt, ad sen-ssiwḍeɣ akk tajmilt s taɣect-agi. Ɣas akka tezzim-iyi, a leḥyuḍ aberriken. Ɣas akka tettaḍsam fell-i, d awḥid di rebɛa yid-wen. Nekk d nekk dima d nekki, mačči seg wid ibeddlen. Yam-d kra ɛemdeɣ tirẓi, wala ad knuɣ gar-awen. Ɣas fell-i tendel tewwurt, ad ffɣeɣ sdaxel lqefs. Ɣas fell-i tendel tewwurt, ad ffɣeɣ sdaxel lqefs. Ɣas lebda ɣas lmut, ɣas iman-iw Ɣas lebda ɣas lmut, ɣas iman-iw. Tabrat tamezwarut, tamurt s lḥess-s. Tamurt tessawal. Gar-aneɣ.